Hola, vamos a darle continuidad a los tipos de fogata. Hoy toca el tercer tipo de fogata que se llama fogata reflector. Vamos a comenzar. Vamos a conseguir este tipo de gancho para ponerlos en esta parte. Vamos a clavarlos de esta forma un poco diagonal. Clavamos el otro gancho de esta forma también, un poco diagonal. Podemos apreciar. Y ahora vamos a poner el primero. Ya tenemos aquí algunos troncos cortados. Los vamos a acomodar de una forma segura, que no se tengan que caer. Podemos ir cambiando. Avancé en el corte de estos troncos para no perder mucho tiempo. Y vamos viendo la colocación. Se pone un poco en diagonal para que no se caigan los palos. Los palos no se necesitan amarrar, solamente se van a colocar. Ya estamos por poner el último. El objetivo de los ganchos es que los apriete. Ahí está. Aquí tenemos 3 cortes de palos. El largo va aquí y los dos van a ir aquí. Y aquí se va a poner la yesca con algunos pedazos de barañas para que empecemos el fuego. Esto no lo tenemos que acercar. Esto no lo tenemos que acercar directamente aquí, porque se puede calentar más y después, si no lo cuidamos, pues también se puede quemar. Se trata de que sirva de reflector. Este lo podemos ocupar para nosotros, para tener algo de calor y también para cocción de algunos alimentos. Hay un poco de viento. Es preferible que esta barrera de troncos la pongamos en contra del viento. Vamos a ver qué tal nos jala la yesca o la hojarasca. Vamos a darle un poco de fuerza y en un momento les mostramos ya con la fogata ya bien instalada, bien iniciada. Ahí va. Ya nada más falta que haga un poco más de brasa para que así refleje la temperatura esta barrera de troncos. Recuerda apagar bien el fuego y las brasas con agua para no provocar un incendio. Se despide como siempre tu amigo Jorge Cruz. Vamos a gozar, sí como no.